Be, atann, be wey, mo seye, be kouma mo pou zere sa group la, mwa? Ale, ale, mo seye, mo seye. Wey, me mo gete kouma mo fer, to kone. Ale, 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 man, ale, man. Ale. Ki arive, kisannla sa? Zérom telefonn mwa. Li dir mwa sa Dani pran kas prete ek li. E Dani kas la, Dani de dat pou retourn li. Se la Dani pa pey kas akoz la ditou li. E li gagn pou so nom Zérom tou. Li mem normal. Dani pa pe konpran nanye, pe bizin retourn li so kas, et cetera. Dani pe gagn li, mo pe al lotel, mo ena aste tel soulie, mo ena aste tel linz. Me Zérom li pa pe koz sa ditou ek li. Me se pa mo pa kapav dimoun. Zot kontan pran prete, me bizin kontan rande osi. Wi. Ou dan difikilte, ou bizin goudjou prete. Bann la prete goudjou la. Be retourn boug la so zafer. Sa la Zérom pe demann lakestion pou li peye. Donk, bann isi ki li anbarase. Wi, normal. Me sa bann dimoun ki kontan pran kas prete la, se mo pa kapav ar zot, sa mem pou pran kas prete, pran soulie, ziska to mayo zot kapav pran prete. E bann dimoun koumsa. Se pa twa pou rande, zot pa koz sa ditou ek twa. Se la twa. Twa ki pret zot kas la. Twa ki malalez, se la pa al demann zot sa. Pourtan zot ki bizin, kouma dir, zot inpe malalez parski zot vinn rod sa ar twa. E kan zot ar zot, to pa konn ki to pou dir zot, to santi twa malalez, kouma dir, twa ki dwa zot la. Twa ki dwa zot. Non, me aster kan pret dimoun, kapav bizin get bien ki dimoun prete isi, pa vinn demann mwa. Wi, non, pa kont la, non, pa kont la, pa kont la. Mwa, tou kou, mo lame anba ros mem. Mo lame anba ros mem. Pa vinn demann mwa. La, se konpetan koumsa. Rann enn servis, vi ki mo konn Dani mwa osi. Se li koz an parabol ar Dani, get enn kou ki li dir. E, tande, ki pa vremem sitiasion Zérom la. E, li bon, ki li pret sa piti la kas, enn kou la piti la pli dan bien ki li. Exact, e sa bann dimoun ki pran kas prete la. Kot to ete, so kas prete, sa, hein? Gard to ete, ou gagn kas prete, kas prete, nou abibi tou. Nou abibi, le, so, wi, wi, wi. Li kas so rekord, tou, se pou sa kas prete ar twa. Selman, letan sa vinn rande, li fer pa torti la. Li fer pa torti, li fer pes lakestion dan dimoun la. Wey, be bon, mo al telefonn li, mo gagn enn kou. Twa ki bizin dir la, sa enn kou la, la. Ki mo fer, se enn kou. Me mo gagn enn kou, si li pou dir pa kiksoz osi, to konn sa manier li ete la. Ale, ale, ale. Koz li fran, dir li fran. Dir li fran, dir li rann piti la so kas. Mo pa pou dir li fran, mwa. Ale, ale. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel. Boum!